Amser maith yn ôl, doedd pethau ddim fel y maen nhw heddiw, un deyrnas mwy neu lai unedig gyda un frenhines, achos oedd Cymru fach llawn o deyrnasau fechan, ac ym mhob teyrnas fach roedd brenin bach. Ond Doedd un brenin ddim yn fach o gwbl, achos roedd o yn gawr, cawr mawr, o'r enw Rhitta Fawr, ac oedd o'n frenin barus, barus iawn. Oedd o eisiau llawer o bres, oedd o eisiau llawer o rym, oedd o eisiau llawer o dir, felly bob tro bydde fo'n cwrdd ag un o frenhinoedd bychan, bydde fo'n deud yr un peth. Tyd yma, tyd yma. Drecha ar fy nghae, am gae mawr. Wel, dyma'r brenin bach yn edrych ym mhob man. Pa un? Pa un ydy dy gae ma? Ma, cos mae Cymru yn llawn o gaeau, dan ni'n i gyd yn gwybod hwn. Dyma fo! Meddai'r cawr, gan bwyntio i'r awyr. Yr awyr ydy fy nghae, am gae mawr. O, nais iawn, medda Brenin, achos dydy o ddim yn syniad da dadla gyda cawr. A drycha! Dyma'r cawr yn cario ymlaen. Drycha a dy ddefaid yn pori yn fy nghae, ac drycha ar fy mugail yn gofalu amdanyn nhw. Ble mae fy nefaid? Gofynnodd y brenin bach, achos does dim defaid yn yr awyr. Y cymylau ydy dy ddefaid yn pori yn fy nghae, a'r haul yw fy mugail yn gofalu amdanon nhw. Hmm. Ac rhaid i ti dalu, meddai'r caw. Rhaid i ti talu rent am defnyddio'r cae, a rhaid i ti talu cyflog fy mugail. O dir, meddai'r brenin bach, am faint ydi o? Hmm, gwnaiff dy deyrnas y tro i dalu am ddefnyddio'r cae, ac am gyflog dy fy mugail, dwi eisiau dy farf. A gyda hyn gafaelodd y cawr yn farf y brenin bach a'i thorri i ffordd gyda'i gleddyf mawr miniog. Achos oedd gan y cawr clogyn, welsoch chi. Clogyn mawr, wrth gwrs, achos oedd o'n cawr mawr, ond clogyn plaen, heb addurniad. A felly, penderfynodd y cawr addurno ei glogyn gyda addurniad barfol hyfryd. Ac oherwydd brenin oedd o, a clogyn brenhinol oedd y clogyn, dim ond barfau brenhinol oedd o eisiau i addurno ei glogyn. Hmm. Wel, cyn bo hir, roedd y wlad i gyd yn llawn dop o frenhinoedd bychan heb deyrnasa, heb farfa. Cyn bo hir, oedd teyrnas y cawr yn enfawr, a chyn bo hir, roedd gan y clogyn addurniad barfol hyfryd. Dim ond un bwlch bach oedd yn dal reit ar waelod y clogyn. Hmm, meddai'r cawr, ble ga i ddod o hyd o farf fach i lenwi y bwlch 'ma? Ac oedd o'n gwybod bydd angen am brenin ifanc, felly brenin gyda farf fach. Ac wedyn, dyma fo'n clywed si a sibrwd am frenin newydd yn y wlad. Brenin ifanc, felly brenin gyda farf fach. Brenin a daeth yn frenin gan tynnu cleddyf allan o garreg. Y brenin Arthur, y brenin a fu ac a fydd. Ac yn syth, dyma'r Rita Fawr yn sgwennu nodyn wrth Arthur. Tyd yma, gyda dy farf, yn syth bin. Doedd e ddim hyd yn oed sgwennu os gwelith hi'n dda. Wel, dyma'r negesydd yn mynd i ffordd i gamlan llys Arthur ac yn cyflwyno y neges wrtho fo. Dyma'r Arthur yn darllen y neges oedd yn anghwrtais iawn, ond dyma Arthur yn ateb yn gwrtais fel mi ddylai brenin wneud. Mi ddo'i ar fy marf i deyrnas dy frenin, uh, yn syth bin. Diolch, meddai'r negesydd, a ffordd â fo, ac yn syth dyma Arthur yn edrych at ei farchogion, marchogion y ford gron. Ffordd â ni, boys, medda fo. Da ni'n mynd i ymweld â'r cawr. Ac yn syth, dyma nhw a cefn eu ceffylau a ffordd â nhw. Dwn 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 dwn. A tra oedd Arthur a'r marchogion ar y ffordd, dyma'r cawr yn ymlacio yn ei lys yng Ngogledd Cymru. Oedd y haul yn disgleirio fel sydd yn digwydd yn aml iawn yng Nghymru. Oedd yr awyr yn dawel, dyma'r adar yn canu twi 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 twi, y gwenyn bzz bzz bzz. Oedd o mor dawel, oedd o llawn heddwch, oedd o bron i gysgu. Tan! Yn sydyn, daeth mellt, tsh-tsh-tsh, a tharan, glwlwlwlw, ac wedyn arogl melys, melys, melys iawn. Be sy'n bod? gofynnodd y cawr. A dyma ei was yn dod lawr o top y tŵr. Be sy'n bod? Mellt a diwrnod heulog? Taran am diwrnod braf? Arogl melys iawn? Be sy'n bod? Arglwydd, meddai'r was. Doedd y mellt ddim yn mellt. Oedd y mellt fflach o haul yn disgleirio oddi wrth arfwisgoedd marchogion y Brenin Arthur sydd yn dod i ymladd yn dy erbyn di. O dir, meddai'r cawr. A doedd y taran ddim yn daran, meddai'r wasg. Oedd y taran y blaidd ryfel! Sydd yn dod o, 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 o leisiau marchogion y Brenin Arthur sydd yn dod i ymladd yn dy erbyn di. O dir, meddai'r cawr, neu os hoffech y darn hon yn Saesneg, oh dear. Be am yr ogl melys? O, mae hwn yn hawdd iawn, meddai'r wasg. Arogl y medd hud, y mae nhw i gyd yn ei yfyd. Y medd sydd yn rhoi grym anarchygol iddyn nhw cyn cwffio. O dir, o dir, o dir, meddai'r cawr. A pan cyrhaeddodd Arthur, dyma'r cawr yn rhoi ffidlyn y to, heb cwffio. Dyma Arthur yn dod i mewn i lys yn edrych reit yn llygad y, y cawr. Wel, deud y gwir, oedd mwy na reit yn bottom ball y cawr. Dyma Arthur yn deud, Rita, dwi'n gweld y farf berffaith i orffen dy glogyn, a gyda hyn, dyma Arthur yn gafael yn farf y cawr a gyda ei gleddyf caled fwlch yn ei thorri i ffwrdd ac yn cynnig wrtho fo. Oedd yn sarhad mawr, ac felly wylltiodd y cawr. Ac wedyn roedd 'na brwdw chwerw. Ond ar diwedd y diwrnod, dyma'r cawr wedi marw ar y llawr. Hmm, rhaid i ni claddu'r cawr, meddai'r Arthur. Mae o'n rhy fawr i ni balu twch amdano fo. Dewch bob un ohonoch â charreg fawr a nawn ni'n pentyrru nhw dros ei gorff. A felly nath y marchogion yn pentyrru cerrig dros tan roedd 'na mynydd mawr o gerrig, mynydd uchaf y wlad, mynydd newydd iawn, ac mae'r mynydd hwn yn dal yna. Yn Saesneg, mae bobl yn galw y mynydd Snowdon, ond yn Cymraeg, enw y mynydd yw Yr Wyddfa, neu Gwyddfa Rita. Ac rwan, da chi a fi, da ni'n gwybod sut daeth yr Wyddfa i fodolaeth. A dyma hefyd diwedd y stori. Diolch am wrando.